आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने पर टैक्स आयद नहीं करेंगे। हुर्मुज़ पर फीस नहीं लगनी चाहिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फिर यू टर्न। इराक के वज़ीर आज़म के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ट्रंप ने कहा कि सऊदी अरब, UAE, कतर, कुवैत समेत मशरिक़ी वस्ता के ममालिक से मस्बत बात हुई है। खलीजी ममालिक अमरीका में सरमायाकारी करने के लिए बेताब हैं। दुनिया की खातिर आबनाए हुर्मुज़ की हिफाजत करना हमारे लिए गैर मुनसिफाना है। ईरान मशरिक़ी वस्ता का सबसे बड़ा बदमाश है। Anybody should be able to charge a fee for the strait or for any other strait relationship in terms of other sections of the world. I don't think anybody should be really in that position. I was called by different people, different countries, kings and amirs and all of the people, and they said, we'd love to do it a different way. We'd love to invest in the United States with billions and billions of dollars. But we don't think we need the military there anymore. It's a big operation. They're not going to have that problem anymore. The bully of the Middle East, as you know. And we were just talking about that. But they're not going to have that problem anymore because Iran has been very much destabilized.